Bukan cuma buat dengar detak jantung janin, alat ini juga bantu pemeriksaan jadi lebih praktis dan meyakinkan. Fetal Doppler HS200C mengirim gelombang suara yang aman ke perut ibu, lalu menangkap pantulan dari pergerakan jantung janin dan mengubahnya jadi suara yang bisa didengar. Dilengkapi layar kecil plus support dua pilihan probe 2,2 MHz dan 3,3 MHz, jadi sensitivitasnya bisa disesuaikan dengan usia kehamilan. Setelah dipakai, tinggal taruh di docking station untuk charging. Jika Anda ingin mengetahui lebih lanjut atau melakukan pemesanan, silahkan cek keranjang kuning di video ini atau kunjungi toko online kami. Anda juga bisa datang langsung ke showroom kami di Jalan Taman Mini Pintu 2 Atas, Lubang Buaya Cipayung, Jakarta Timur, untuk melihat dan mencoba unit melalui demo bersama teknisi kami, atau menjadwalkan demo dengan tim kami.